¿Cuál es la diferencia entre las palabras do y make? Sabemos que estas dos palabras, como verbos, quieren decir hacer. Pero ¿cuándo usamos do y cuándo usamos make? Esa es la pregunta. Si quieres saberlo, quédate aquí conmigo hasta el final. En vez de pedirte que memorices las reglas, que no son muy claras cuando hablamos de do y make, te diré que cuando yo aprendí a usar estas palabras en inglés, lo hice escuchando frases, haciendo que mis oídos se acostumbren a escuchar la palabra correcta en estas frases. Después empecé a hablar, a practicar, a equivocarme, pero poco a poco me acostumbré a escoger la palabra correcta y ahora sin ni pensarlo, sé cuándo usar do y cuándo usar make. Eso es lo que quiero que ustedes hagan. La mejor forma de aprender es con ejemplos, con frases. Entonces en este video les voy a dar varias frases muy comunes, frases útiles que pueden usar todos los días con las palabras do y make. La primera frase, ¿cómo dirían en inglés? Voy a hacer una ensalada para el almuerzo. I'm going to make a salad for lunch. I'm going to make a salad for lunch. Por lo general, cuando estamos produciendo, creando, preparando algo, usamos la palabra make. Otro caso parecido. ¿Podrías hacerme un café? ¿Podrías hacerme un café? Could you make me a coffee? Could you make me a coffee? Could you make me a coffee? Make. Estamos preparando algo. Estamos produciendo algo. Could you make me a coffee? Could you make me a coffee? Mi vestido fue hecho en Japón. Fue hecho. My dress was made in Japan. My dress was made in Japan. My dress was made in Japan. Usamos made porque made es la forma pasada de make. Fue hecho en el pasado. Was made. Generalmente usamos make cuando hablamos de el origen de algo o de el material de qué está hecho. It was made in Japan. Esta mesa está hecha de madera. Esta mesa está hecha de madera. ¿Cómo diríamos eso en inglés? Está hecha de madera. This table is made of wood. This table is made of wood. This table is made of wood. Estoy haciendo este video para ti. Estoy haciendo este video para ti. Estoy creando algo, estoy produciendo algo. I'm making this video for you. I'm making this video for you. I'm making this video for you. Making. Haciendo. Making. Cuando vean la terminación ando o endo en español, van a ver la terminación ing en inglés. Hago mi tarea en la noche. I do my homework at night. I do my homework at night. I do my homework. I do my homework. Homework, tarea, es una obligación, una tarea repetitiva. Entonces, en este caso, en casos como este, usaríamos la palabra do. I do my homework at night. No estamos creando nada, estamos hablando del proceso. To do your homework. Mi hermano lavó los platos anoche. My brother did the dishes last night. My brother did the dishes last night. Did. Hizo. Lavó. En el tiempo pasado. To do the dishes. Quiere decir lavar los platos. El proceso de lavar, enjuagar, secar los platos. To do the dishes. No tengo tiempo para lavar la ropa. I don't have time to do the laundry. To do the laundry. To do the laundry. I don't have time to do the laundry.
To do the laundry quiere decir lavar la ropa. Lavar la ropa, enjuagarla, secarla. Todo ese proceso es do the laundry. Do the laundry. Por lo general, cuando hablamos de quehaceres domésticos, usamos do. Pero no siempre. Por ejemplo, el próximo ejemplo. Ella hace su cama cada mañana. Uno pensaría que usaríamos la palabra do, pero no. En este caso usamos la palabra make. She makes her bed every morning. She makes her bed every morning. She makes her bed every morning. Ella hace su cama, prepara su cama todas las mañanas, cada mañana. She makes her bed every morning. Cambiando de tema, ¿qué si queremos hablar de dinero? ¿Qué si quiero decir no hago suficiente dinero en esta empresa? ¿Cómo lo diría en inglés? Make o do? I don't make enough money in this company. I don't make enough money in this company. I don't make enough money in this company. Make. Cuando hablamos de dinero, de asuntos relacionados a dinero, usamos make. A veces lleva tiempo generar ganancias. A veces lleva tiempo hacer ganancias. En inglés, sometimes, a veces, sometimes it takes time to make a profit. Sometimes it takes time to make a profit. Sometimes it takes time to make a profit. Hicieron una fortuna vendiendo computadoras. They made a fortune selling computers. They made a fortune selling computers. They made a fortune selling computers. Una fortuna. ¿Por qué usamos made? Made, como les dije antes, es el pasado de make. They made. Hicieron en el pasado. They made a fortune. ¿Cuánto tiempo tardas en maquillarte? How long does it take to do your makeup? To do your makeup. How long does it take to do your makeup? Cuando hacemos cosas para arreglarnos, para cuidar nuestro cuerpo, usamos do, como do your makeup, do your makeup. Otro ejemplo parecido. Ella tarda demasiado en peinarse, en arreglarse el cabello. She takes too long to do her hair. She takes too long to do her hair. She takes too long to do her hair. To do, hacer. Creo que es hora de arreglarme las uñas. De hacerme las uñas. I think it's time to do my nails. I think it's time to do my nails. I think it's time to do my nails. To do my nails. He estado haciendo el mismo ejercicio todas las mañanas. I have been doing the same exercise every morning. I've been doing the same exercise every morning. I've been doing the same exercise every morning. Ahora, cuando hablamos de comunicación, generalmente usamos make. Por ejemplo, ¿cómo dirías? Estás haciendo demasiado ruido. Estás haciendo demasiado ruido. You are making too much noise. You're making too much noise. You're making too much noise. Estaban haciendo bromas en el trabajo. They were making jokes at work. They were making jokes at work. They were making jokes at work. Making jokes. Making jokes. Haciendo bromas. Tengo que preparar un discurso para mi clase de inglés. I have to make a speech for my English class. I have to make a speech for my English class. Make a speech. Make a speech. Preparar un discurso. ¿Puedo hacer una sugerencia?
Could I make a suggestion? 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 Por favor, deja de hacer excusas. Deja de poner excusas. Please stop making excuses. Please stop making excuses. Stop making excuses. Cometí un error. I made a mistake. I made a mistake. Made, el pasado de make. I made a mistake. Cometí un error. I made a mistake. Tengo que hacer una llamada telefónica. I have to make a phone call. I have to make a phone call. I have to make a phone call. Hice una reservación para 3. Hice. I made a reservation for 3. I made a reservation for 3. I made a reservation for 3. Se burló de mí delante de todos. He made fun of me in front of everyone, in front of everybody. He made fun of me in front of everybody. To make fun of, to make fun of, quiere decir burlarse de algo, de alguien. He made fun of me in front of everybody. Deja de hacer el ridículo. Stop making a fool of yourself. Stop making a fool of yourself. Stop making a fool of yourself. Solo tú puedes hacerme sonreír. Only you can make me smile. Only you can make me smile. Only you can make me smile. Cuando hablamos de reacciones, como una sonrisa, usamos make. Only you can make me smile. Me haces muy feliz. You make me very happy. You make me very happy. You make me very happy. No me hagas llorar. Don't make me cry. Don't make me cry. Don't make me cry. No me hagas enojar. Don't make me mad. Don't make me mad. Don't make me mad. Tienes que tomar una decisión. You have to make a choice. You have to make a choice. You have to make a choice. Make a choice. Make a decision. Make a choice. Cuando se trata de decisiones o planes, usamos make. Haz una lista de todo lo que necesitas comprar. Make a list of everything you need to buy. Make a list of everything you need to buy. Make a list. Make a list. Espero estar haciendo una diferencia en tu vida. I hope I'm making a difference in your life. I hope I'm making a difference in your life. I hope I'm making a difference in your life. Make a difference. Make a difference. Necesito hacer algunos cambios en mi vida. I need to make some changes in my life. I need to make some changes in my life. I need to make some changes in my life. Make a change. Make a change. Ahora, ¿cómo dirías? Hazme un favor. Hazme un favor. Usaríamos do o make. Usaríamos do. Do me a favor. Do me a favor. Do me a favor. Do me a favor. Ella hizo lo mejor que pudo. Hizo.
Ella hizo. She did the best she could. She did the best she could. She did the best she could. Estás haciendo un buen trabajo. You are doing a good job. You're doing a good job. You're doing a good job. Doing. Usamos do. You're doing a good job. No te quedes ahí parado. Haz algo. Don't just stand there. Do something. Don't just stand there. Do something. Haría cualquier cosa por ti. I would do anything for you. I would do anything for you. I would do anything for you. Do anything. I would do anything for you. Nadie te va a odiar por hacer lo correcto. Nobody is going to hate you for doing the right thing. Nobody's going to hate you for doing the right thing. ¿Hice algo mal? Did I do something wrong? Did I do something wrong? Did I do something wrong? Si quieres continuar aprendiendo inglés conmigo y aún no te has suscrito, por favor hazlo ahora mismo, por aquí abajo. Y si te gustó, dale un like a este video.